Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u gosontu soni, Volksgezondheid, seti wookokulu de kai de commissie u luku soni u de loonstructuur a de data wosu. De sëmbë de ta wooko a de data wosu, hën de kai taa di möni u de di de ta kisi, nöö de o seeka soni u de a wan möön bëtë fasi. De seti wan wookokulu, wan commissie de kai uittreden Fiso ku wan commissie nieuwe loonstructuur. Di soni aki pasa a munde 1 daka u augustus. A di wooko aki nöö de o bigi ku di soni di de wookoman u Academie sati osu bi buta a pampia, de bi seeka soni buta a pampia kaa, nöö ku di dë de o bigi wooko go möön fara, sö Granlanti ta piki. Di Militaire Academie SMA, Surinaamse Militaire Academie, hën de kai taa wan wooko kamba a di së u de sodati di ta sölgu taa sodati ta kisi lei a di wooko u de. Nöö a di ten di pasa u baka aki, nöö de seeka 13 jönku sodati u lei toon onderofficier. A de daka aki nöö de kisi de diploma en de bevorder de toon onderofficier. Di de hediman u sodati tja kon a fesi taa a dë wan bunu soni, wan belangrijk soni da de sodati a Saana. A feeda 29 daka u juli di pasa aki, nöö Granlanti kumutu a di së u Sociale Zaken, nöö a nikeri de abi di klantenservice da di basiszorg, hën da wan kantoo te kaa sëmbë sa waka go, di abi di data kai ta möön taanga fanöudu. A nango da de jönku mii te ku 16 jaa gaan sëmbë u 60 jaa ku möön hei, sëmbë di dë ku bëë ku de sëmbë uman tu köndë ku sëmbë di abi wan siki di na o sa kula jeti. Sö Granlanti tja kon a fesi, a ibi wan district, a ibi wan wijk de o buta di klantenservice aki da de sëmbë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.